Chahi asigi Republic Day Thouram gi Parade Commander Maming Leiraba Boxer su oiriba Superintendent of Police Sport and Boxer Laisram Charitana oiragani Humpuga Taruk Suba Republic Day Thouram gi Mass Park Contingent Yankai Nasaruk Yaba Yai Haire Ngasi Pangthokiba Full Dres Rehearsal asigi yenglaga ngak selgi Thouram kaya laukalakle Thouram asigi yenglaga Imphal manungda gari sathok sasinda ahongba khara leike State Traffic Control Wingi SP na thokpa serol amagi matung ina singjang mai phawrga lilonglomdagi haigalakpa gari singna pisumthong phawduna chatlanke Moirangkhongdagi lakpa gari ke samthong phawrga chatlanke Mayang Imphalda ke champa tamna lakpa gari Tindim line netraga ohengbam lekai romda chatlanke Korengaidagi khongnang ani karak lomda lakpa gari singna Dingku Road natraga Assembly Road ta chatlanke Sanzen thong amadi mini thong phawrga Imphal Isrom dagi lakpa gari singna lamlong thong loklau bung thumbu thong amadi singjamai thong lomda chatlanke Uripok Kangchup Road tagi flyover phawrga lakpa gari singna Nagamapa lomda chatlanke haire New Kasa Road lomdagi lakpa gari singna Kaisampat natragana Nagamapa lomda chatlanke Didim Road tagi Kaisampat tamna lakpa gari singna ohenglekai natraga Mayang Impphal lomda chatlanke Khuya thong lomdagi lakpa LIC Crossing tamna lakpa gari singna Nagamapa lomda chatlanke Khumal lampak amasung MMTA dagi North AOC Crossing lomda lakpa gari singna MMTA Crossing dagi minu thong lomda chatlanke Adumoinamak VIP natraga Emergency Service singi oinadi Athingba asina consent khide Thasigi Republic Day numittaso Imphal manungda lambi chathok chasinda ahongba asi laigani haina cherola sina makha tarakle